Abarugi b'abagavana be chikaunti chia Lake Region Economic Bloc nigo rituko ria rero baragwa nomogavana bw'ekaunti nomorugi bw'omogavana bw'ekaunti ya Nyamira Omosubati Emily Nyeribo erio gotarera enyagitari ya Keroka Level 4. Polycarp Okara noroboti oru. Kw'Emily, Bousi Nyaribo, inche nomong'ina bw'egavana Amos Nyaribo, na rero iga nonde iga iga na abang'ina ba abagavana be Lake Region Economic Bloc, the first spouses of the Lake Region Economic Bloc, twabwate omokutano naende twacha iga keroka nyagitari gocha korora abarwaire, twanyorire mbuya bare abange nkona kogwena bare, nkona goshughulikerwa bare, abanyagitari mbakorete omokia. Ase igo twarorire buna mbuya ase egasi egendererete gokorekana iga iga. Tokobaimiza mogenderere gotumia chinyagitari na Nyasae abakonye ase engaki eye iga ya embura, nabo omonto ogotema koirwanerera ase ogocha ase enyagitari egere onyare koba gokoringorigwa na abanyagitari banyare koba bakogokonya. We are quite grateful for for the work that the workers are undertaking, the patients have said that they are well, well taken care of. The maternity wing is full, it has we have very many babies, 19 babies today, and that is excellent. So, and they are all in good health. Na kwa hiyo tunashukuru Mungu, tunasema Mungu aendelee kuwasaidia waweze kukua ili kesho na kesho kutwa ndio watakuwa tegemeo letu. Tumefurahi sana kufika huku Nyamira, tumefurahishwa na usafi ile tumeona kwa hii hospitali. Tumeangalia zile beddings wanatumia ni safi, nimeingia mpaka kwa choo ni safi, na nimesikia vile viongozi wao wanaongea, wako na maono mazuri kwa hiyo hospitali na watu wa Keroko. Kwa hivyo ningewaomba mkiwa wagonjwa, tafadhali mkuje hapa. Nimesikia madaktari ni wazuri, hata mimi ninaomba wakuje ukule Migori. Mkikataa kutibiwa hapa, ningependa hata wakuje Migori watutibu, kwa sababu wako na very good qualifications, na ninawaombea wale wagonjwa tumepata hapa wapone haraka.